ruwxımnan dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Hámme juwırıp shawıp, miymannıń kewlin tawıp, aǵayin júr, qońsılar júr, birgelikte toy sawıp. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. Jeńgelerim shap-shaqqan, tandır-tandır nan japqan. Jeńgelerim shap-shaqqan, tandır-tandır nan japqan. Miyman kútip toy salıp, kewillerge jol tapqan. Qonaq kútip toy salıp, kewillerge jol tapqan. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lázgige, kórgen kózdi kúydirip. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lázgige, kórgen kózdi kúydirip. Dayısınıń toyında jiyenler el bolajaq, baqsınıń bas namasın jiyenlerim alajaq, baqsınıń bas namasın jiyenlerim alajaq. Hey! At qosıptı aylawǵa, tulparına gápim joq. Kelgen búgin toylawǵa, dayılardan kewlim toq. Kelgen búgin toylawǵa, dayılardan kewlim toq. Bota tatıw gúlleler, bas palwanǵa talaban. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Hey! Quda degen mıń jıllıq qap basında sanalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Ǵáziynesi Qudaydıń bolsa elde toy bolsın. Tilegimiz ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Tilegimiz ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Hey! Keliń qáne hámmemiz toydı toyday toylayıq. Shoq jigitler yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Shoq jigitler yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Shaǵala, shaǵala, japtıń boyın jaǵala, bular suwda balıqlar, ala almaysań shaǵala. Shaǵala, shaǵala, japtıń boyın jaǵala, bular suwda balıqlar, ala almaysań shaǵala. bizlerge, úrp-ádetlerimizge. Zaǵara, nan, bawırsaqlar, palaw hám de aqsalaqlar turar dasturxanlarında, qaraqalpaq toylarında, yaw, toyında. Toylar ókpesiz ótpeydi, birewlerge xabar jetpeydi, sonda da doslıq ketpeydi qaraqalpaq toylarında, yaw. Saw bolsın ata-analar, xalqı ushın biy aǵalar, olar úlgi biz jaslarǵa qaraqalpaq toylarında, yaw. Basqa jerden miyman kelse, qonaq jaylarına kirse, hayran qaladı bizlerge, úrp-ádetlerimizge. Zaǵara, nan, bawırsaqlar, palaw hám de aqsalaqlar turar dasturxanlarında, qaraqalpaq toylarında, yaw, toyında. Sawǵa, podarkalar alıp kelip otırǵan bolsańlar, qushaqlap, umtılıp otırıp ketpey, toy iyelerine ortada tapsırıp ketseńiz boladı. Stollarda tilek joq. Sebebi qosıqshılarımız kóp. Kimde-kim sawǵa sálem alıp kelgen bolsańlar, tapsıra beresizler. Biz Alyonmedia.com-nan siz súygen qosıqlardı tabasız. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Assalawma áleykum, húrmetli, altınnan ardaqlı keshemizdiń áziz qatnasıwshı jas úlken, jas kishiler. Bársheńizdi Shımbay qalasında jaylasqan Baxıt saray restoranına xosh kelipsizler deymiz. Búgin biziń aqsaqalımız, yaǵnıy jezdemiz bolǵan Xojambergen aǵa hám de ájapamız Gúlistan apanıń shańaraǵında qos quwanısh. Xojambergen aǵamız belgili master hám de hámmeńiz bilesizler, balalıqtan hind kinosınıń ıqlasbenti bolǵan, Radj Kapurdı tanımaytuǵın adamnıń ózi joq. Radj Kapurdıń haqıyqıy ıqlasbenti jezdemiz Xojambergen aǵa 70 báhárdi qarsı alıp atırıptı, ázizler. Qala berse, Alladan tilep alǵan perzenti Dawıtjan hám de kelini Sayatxannan súygen aqlıǵı Axmet hám de Kamaljanlardıń qolın hadallap, súnnet toy baslap atır, ázizler. Usınday toylar bársheńizdiń shańaraǵıńızǵa nesip etsin. Búgingi keshemizdiń sebepshisi bolǵan, shańaraqtıń uyıtqısı bolıp sanalmısh, 70 báhárdi qarsı alǵan Xojambergen aǵa hám de Gúlistan ájapamız benen birgelikte ájayıp muzıka astında kútip alamız. Marhamat! Radj Kapurdıń ıqlasbenti! Qol shapalaqlar bolsın. Men jezdeme qayıl qalatuǵın, jezdeme qayıl qalaman. Júrgen jerde ájapańdı qattı jaqsı kóremen. Meniń indiyskiy muhabbat bolǵanman deydi. Saw bol. Ájapamdı hámiyshe tóbeńe kóterip júre bergeyseń, jezde. Jáne bir márte toyıńız qutlı bolsın. Endi házir birden sizge tilek bere almayman, sebebi sizlerge tilek bersem, aǵayinler, boldı, raxmet, meni kórdińiz ǵoy, qayta beriń degendey bolıp qalasız. Sonıń ushın búgin ata-baba biykar aytpaydı, pálegi ashshı, túynegi dushshı dep. Ázizler, marhamat, shańaraqta ińgalaǵan náreste sesti jańlap, mine, Xojambergen aǵa hám de Gúlistan ájapa ushın úlken bir baxıt boldı. Ázizler, búgingi keshemizdiń sebepshisi bolǵan, súnnet bolǵan balamız, yaǵnıy Kamaljan aq tulparda kirip keler waqıt boldı. Jigitlerdiń sultanı Kamaljandı kútip alamız, aǵayinler. Marhamat! Jigitler sultanı Kamaljan kiyatır. Axmet hám de Kamal. Dógeregi say balam, ullı toyǵa jıynalǵan, ey, quwanıshlı aynalam. Ullı toyǵa jıynalǵan, ey, quwanıshlı aynalam. Súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. Há, súnnet toy. quwanıshlı aynala. Ullı toyǵa jıynalǵan, ey, quwanıshlı aynala. Súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. Jelbireydi aydarıń, kisnep shabar taylarıń, júytkip jeli dúnyanıń, inabatlı aylawıń, júytkip jeli dúnyanıń, inabatlı aylawıń. Muzıkalar dawam ete bersin. Salamat bolasızlar. Toyımızdı ashıp beretuǵın jas úlkenlerimizden úlken jeńgesi Turdıxan apa hám de qudası úlken jas úlkenimiz Qańlıbek aǵa hám de quda menen qudaǵay Ayapbergen aǵa, Sveta apamızdı, aǵamızdıń bajası Asan aǵa hám de baldızı Altın apamızdı, quda bala Esnazardı húrmet penen ortada shaqırıp qalamız. Qaytalap ótemen, búgingi toyımızdı ashıp beretuǵın jas úlkenlerimizden jas úlken qudası Qańlıbek aǵa hám de aǵamızdıń jeńgesi Turdıxan apamızdı, jáne de quda menen qudaǵay Ayapbergen aǵa, Sveta apamızdı, aǵamızdıń bajası Asan aǵa, baldızı Altın apa, quda bala Esnazar. Marhamat, kelińiz, keshemizdi ashıp berseńiz. At penen aylanıp bolǵan soń balamızdı berman alıp kelemiz. Toyımızdı ashıp beretuǵın jas úlkenler, marhamat, kelińiz. Ayapbergen aǵa, Ayapbergen aǵa, marhamat, kelińiz. Sveta apa, Sveta apam qayaqta eken? Turdıxan apam bar ma? Marhamat, jas úlkenler, kelińiz. Turdıxan apam keldi me? Turdıxan apa. Ortaǵa qoyıp beriń. Xojambergen aǵa, Gúlistan ájapa, mına jerge kelip tursańız. Ázizler, salamat bolasızlar, balamız aylana bersin. Óz gezeginde búgingi keshemizdi jamǵır menen jer kógerer, pátiya menen el kógerer dep jas úlken qudası baslap beredi, yaǵnıy aqsaqalımız Qańlıbek aǵa, marhamat. Jaqınla, jaqınla. 70 jıllıǵıń, aqlıǵıńnıń súnnet toyın berip atırǵan ekenseń. Qutlı múbárek bolsın. Ilayım, sol Allanıń bergen jasın jasap, qudaǵayı menen sol balalarıńnıń, aqlıqlarıńnıń ráhátin kóre beriń. Densawlıqlarıń bekkem bolsın. Qudayım, sol Jaqsı kúnler, quwanıshlı kúnlerge qatnasa bereyik. Raxmet. Oń bolsın toylarıń. Raxmet, raxmet, raxmet. Raxmet, salamat bolasızlar. Endi óz gezeginde ázel-ázelden biziń xalqımız qız alıp, qız berisken, ayap bergen aǵaday qudası kelip otır. Qádi-qáwmetleri kelisken, xosh kelipsiz. Raxmet. Assalawma áleykum. Búgingi quwanıshlı kúnniń, usınday bir ulıstıń ullı kúni toydıń qatnasıwshıları, húrmetli aǵayinler. Búgin bir sonday quwanıshlı kún, mine, qudamızdıń Xojambergen aǵanıń shańaraǵında. Xojambergen aǵanıń ózi 70-ke shıǵıp, mine, el-xalıqtı, aǵayin-tuwǵandı jıynap, mine, toy berip atır. Qudayım qutlı múbárek bolsın. Alla taala uzaq ómir jas bersin. Sol Allanıń bergen jasın apam menen birgelikte mazmunlı etip ótkerip, ul-qızlarıńnıń aqlıq-shawlıqlarınıń qızıǵın, ráhátin, jaqsı kúnlerin kórip, basshılıq etip aldımızda júre beriń. Saw bolıń. Mine, onnan keyin mına kishkentay aqlıqlarımızdı súnnet ettirip, qosıp, mine, toy berip atır. Qudayım usı oń bola bersin, usı súnnet ettirgen azamat jigitler. Ómir jasları uzaq, ırısqı-nesiybesi mol, baxıtlı, dáwletli, bir mártebeli perzentli bolıp jetiskey. Sol el-xalıqqa paydası tiyetuǵın úlken bir azamatlar bolǵay. Solardıń quwanıshlı kúnlerinde, barlıq quwanıshlı kúnlerinde, hár bir jetiskenliklerinde sol quda-qudaǵay, aǵayin-tuwǵan, hámme tórt kóz túwel, sol quwanıshlı kúnlerdi birgelikte bólise bergeymiz, Alla. Sol toy dep kelgen barlıq aǵayinlerge raxmet. Hámmeńizdiń hám úyinde usınday jaqsı kúnler bolǵay. Elimiz tınısh, aspanımız ashıq bolıp, dáryamızda suw kóp bolıp, jurtımızda toy kóp bolsın. Tınısh elge toy jarasadı deydi ǵoy Qudayım. Sol toylar toylarǵa ulassın. Qudayım baxıtlı bolsın hámmesi. Qol shapalaqlar bolsın aǵamız húrmetlerine. Salamat bolasızlar. Endi, álbette, óz gezeginde búgingi keshemizdiń áziz miymanı bolıp kelip otırǵan qudaǵayı, yaǵnıy usı shańaraqtıń qudaǵayı, ájapamızdan, yaǵnıy, salamat bolasızlar, Sveta apa, kelińiz. Dayı ájesi. Kelisken sın-sımbatı, payǵambardıń áwladı, biziń minekey Gúlistan ájapamızdıń, Xojambergen aǵamızdıń súyikli qudaǵaylarınan biri, apamız Sveta apaǵa tilek beremiz. Assalawma áleykum. Mine, búgingi toyımızdıń miymanları. Mine, búgin qudam Xojambergen aǵa menen qudaǵayım Gúlistan apa úsh aqlıǵınıń súnnet toyın berip atırıptı. Hám mına Xojambergen aǵam 70-ke shıqqan eken, barlıǵı oń bolsın. Qudayım usı úsh azamatı Qaraqalpaqstanǵa bir belgili azamatlar bolıp jetiskey. Sol mına Xojambergen aǵa menen Gúlistan apaǵa kúsh-quwat tileymen, ómir jasları uzın bolǵay. Sol usı aqlıqlarınıń, balalarınıń, perzentleriniń qızıqların ekewi teńdey kóre bergey. Usı toyı toyǵa ulasqay jáne bir márte. Jáne de mına Dawıt kúyew balam, mine, universitetti pitkerip, diplom alıp, bir úlken oqıw ornına muǵallim bolıp atırıptı. Ol da usı Xojambergen aǵa menen Gúlistan apanıń arqasınan. Sol hámmesi oń bolsın, Qudayım, nanı buyırǵay, sol kóz tiymesin, sol muǵallimshilik, ustaz degen atı máńgi bolǵay, sol. Sol xalıqqa xızmeti buyırǵay usı perzentleriniń. Hámmeńizdi usınday toyǵa nesip qılsın dep tilep qalaman. Qollap-quwatlaymız, salamat bolasızlar. Marhamat, endi, álbette, biziń aqsaqalımız, jezdemiz Xojambergen aǵamnıń tuwısqan baldızı, yaǵnıy Bessarınıń húr qızı ájapamız, marhamat, Altın apamnan tilek esitemen. Al, Xojambergen, Gúlistan, búgingi súnnet toyıńız, 70-ke shıqqan toylarıńız bári qutlı bolsın. Qudayım sol aqlıqlarıńnıń, perzentlerińniń bárin qızıǵın kórip, aldımızda aman-esen, saw-salamat júre beriń. Toylarıńız toyǵa ulassın. Raxmet, ájapa, salamat bolasızlar. Jas bolsa da ornı girewli quda balamız kelip otır. Esnazar dayı, marhamat, álbette, ornı girewli. Xosh kelipsiz. Assalawma áleykum, bárshe miymanlar. Xojambergen aǵa, jasıńızǵa jas bolsın. Jasıńız uzaq bolsın, apa menen. Aqlıqtıń qızıǵın teńdey kóriw nesip etsin. Sol hámiyshe jaqsı kúnde, toylarda ushırasa bereyik. Oń bolsın. Raxmet, qollap-quwatlaymız, qol shapalaqlar bolsın. Jáne bir mártebe biziń Xojambergen aǵa hám de Gúlistan apamızdıń shańaraǵındaǵı qos quwanıshlı toydı ashıq dep járiyalaymız. Quda-qudaǵaylarımızdıń alıp kelgen sawǵa-sálemleri tapsırıladı. Marhamat, sarpaylar. Húrmetli aǵayinler, kimde-kim shapan, material sawǵa alıp kelgen bolsańız, qushaqlap otırıp, úyińizge barıp umıtıp ketip, baybu dep otırmań, aǵayinler. Marhamat, sawǵalardı tapsırıp alsańız boladı. Bárshe miymanlar, marhamat. Ánekey, sawǵa sálemler. Qańlıbek aǵamızǵa da zor shapan, Esnazar quda balaǵa da shapan. Bárekella. Ájayıp sawǵalar tapsırılmaqta. Bas-basına. Lala, ne qılıp atırsızlar? Ey, молодец. Sveta apamnıń настроениеsi zor, shuba tapsırılıp atırıptı. Jaqsı kúnlerińizde paydalansańız, tileklerimiz sol. Saz benen sáwbetti yalǵan demeńler, Adam ata búnyadı bolǵandı bar deydi. Marhamat, kewilge qonımlı, janǵa jaǵımlı qosıqlar menen estrada jarqın juldızlarımızdan gruppa Salam solisti Hafizjan Tólegen. Marhamat. Assalawma áleykum, búgingi toyımızdıń qádirdan miymanları, xosh kelipsizler. Búgingi toyları bárshege qutlı múbárek bolsın. Aǵamızdıń jası ózlerine qutlı bolsın. Balamızdıń bawı berk bolsın, bir azamat jigit bolsın. Ájayıp qosıqlarımızdı usı shańaraqtıń ulları Azat, Lalanıń atlarınan búgingi toyımızǵa qutlı bolsın aytamız ǵana. Xosh kelipsizler. Hafizjan Tólegenov. Qutlı bolsın, ey, toylarıńız, quwanıshlı, ey, toylarıńız. Kógershinde jarasadı gúl jamılǵan boylarıńız. Kógershinde jarasadı gúl jamılǵan boylarıńız. Haw, ahey, haw, ahey, ahaw, ahey. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda shay qaynasın, tórińde appaq jawlıq ilashın, qutlı bolsın, ay, toylarıńız. Tórińde appaq jawlıq ilashın, qutlı bolsın, ay, toylarıńız. Haw, ahey, haw, ahey, ahaw, ahey. Sawǵa salamlar qutlı múbárek bolsın. Shadıyada dáwran súrip, bul zamanda oynap kúlip, ul-qızlardan Jáne de dawam etemiz, marhamat, jáne de ájayıp qosıqlarımızdı kelgen miymanlarımız húrmetine toyxanamızda jáne de lirikalıq qosıqlarımızdan inam etemiz. Xosh kelipsizler, miymanlar. Shańaraqtaǵı toylar bárshege qutlı múbárek bolsın. Telbelikke bolıp qayım, muhabbatım shertip nayın. Ay júzińdi kórgen sayın, jaqsı kórip baratırman. Súygenligim sonshelli me, inkar bolıp men ózime, sezim atlı teńizime tastay batıp baratırman, tastay batıp baratırman, jaqsı kórip baratırman, ey. Janım seni saǵınǵannan, júregime baǵınǵannan, eń birinshi ushırasqan taw astına baratırman. Sen qaytqan soń awılıńa, tús kórgendey qıyalımda, ómir atlı gúzarımda sennen qalıp baratırman, sennen qalıp baratırman, jaqsı kórip baratırman. Bul ıshqınıń bostanına táǵdir jolın qospadı ma? Muń aralap yoshlarıma qosıq aytıp baratırman. Aqsham boyı kóz ilmedim, pitip sabır túzimlerim. Ózge emes óziń dedim, ıntıq bolıp baratırman, ıntıq bolıp baratırman, jaqsı kórip baratırman, ey. Janım seni saǵınǵannan, júregime baǵınǵannan, eń birinshi ushırasqan taw astına baratırman. Sen qaytqan soń awılıńa, tús kórgendey qıyalımda, ómir atlı gúzarımda sennen qalıp baratırman, sennen qalıp baratırman, jaqsı kórip baratırman. Toylar múbárek bolsın, marhamat, jáne de ájayıp qosıqlarımızdı inam etemiz, qáne. Xosh kelipsizler, miymanlar, toylar, toylar balası. Qulpı dóngen gúldey dolanıp, sen kelerseń húrdey tawlanıp. Qaslarıńdı kerip nazlanıp, ıqlasımdı tartqansań óziń. Qaslarıńdı kerip nazlanıp, ıqlasımdı tartqansań óziń. Qıyallarım saǵan talpınar, sensiz meniń kewlim biyqarar. Qıyallarım saǵan talpınar, sensiz meniń kewlim biyqarar. Saǵınaman bolıp men qumar. shashlarıńdı nazlı taraysań. Jas júrektiń isin soraysań, ıqlasımdı tartqansań óziń. Jas júrektiń isin soraysań, ıqlasımdı tartqansań óziń. Qıyallarım saǵan talpınar, sensiz meniń kewlim biyqarar. Qıyallarım saǵan talpınar, sensiz meniń kewlim biyqarar. Saǵınaman bolıp men qumar, ıqlasımdı tartqansań óziń. Saǵınaman bolıp men qumar, ıqlasımdı tartqansań óziń. Íqlasımdı tartqansań óziń. Márhamat, jáne de ájayıp qosıqlarımızdı inam etemiz, ǵana jáne de lirikalıq qosıqlarımızdan. Toylar toylarǵa ulassın. Sen dese júregim dúrsildep, sirá toqtap qala jazlaydı. Bunıń sırın óziń túsin tek, ózgeler túsine almaydı. Saǵınsam saǵımǵa bólenip, túsinip túsime kelgeni. Muhabbat sharabın shirenip, ishpesem dárt meni jalmaydı. Ishpesem dárt meni jalmaydı. Sendey arıw álemde joqtay, názeriń ot kúydirer shoqtay. Sendey arıw álemde joqtay, názeriń ot kúydirer shoqtay. Sen bolmasań toqtayjaq toqtay, júrek sensiz jasay almaydı. Sen bolmasań toqtayjaq toqtay, júrek sensiz jasay almaydı. Mánziliń ıshqımnıń jollasam, tuttırmas qaysar ǵoy elesiń. Bunshama kóksimnen urmasań, hár kúni kórmesem qorlaydı. Baxt juldızın sorasam tilep, sen ushın ayt, ne desin júrek. Kúlimlep qálbime bir gúl ek, ekewi báribir sıymaydı. Ekewi báribir sıymaydı. Sendey arıw álemde joqtay, názeriń ot kúydirer shoqtay. Sendey arıw álemde joqtay, názeriń ot kúydirer shoqtay. Sen bolmasań toqtayjaq toqtay, júrek sensiz jasay almaydı. Sen bolmasań toqtayjaq toqtay, júrek sensiz jasay almaydı. Salamat bolasızlar, ázizler. Hafizjan Tólegenov xızmette boldı. Zaman kimniń zamanı? Ustaz pedagoglardıń zamanı. Biri tilshi, biri matematik, hár qaysısı hár kásiptiń mamanı. Qullası, biziń kelinimiz. Sayatxan kelinimizdiń kásiplesleri kelip otır. Xosh kelipsizler. Dawıttıń da kásiplesleri, marhamat, bárekella, xosh kelipsizler. Al, Xojem aǵa, Gúlistan apa, toylarıńız oń bolsın. Mine, jaslarıńız jaqsı bolsın. Aqlıqlarıńız, Qudayım, úlken er azamatlar bolıp jetilissin. Toydan toylar ulassın. Assalawma áleykum hámmege. Búgin Xojambergen aǵańıń úyiniń shańaraǵında úlken toy. Xojambergen aǵa, 70-ke shıqqan hám bar, shıqpaǵan hám bar. Qudayım, 100-ge shıǵıń, 100-den asıń. Mına bala, три мушкетёра deydi ǵoy, úsh balańızdıń, qızıńızdıń, aqlıqlarıńızdıń, shawlıqlarıńızdıń aldında aman bolıń. Gúlistan apa, sizge de oń bolsın. Tilep alǵan eki balańnıń qos toyı, búgin qos toy ǵoy. Sol Gúlistan apaǵa sawǵamdı beriwge ruxsat etseńiz, mektep atınan hám, Gúlsáwir. Assalawma áleykum. Búgin mine toyǵa kelgen miymanlar. Toydıń sebepshisi, minekey, aǵamız 70 jasqa shıǵıp atır eken, jasıńız ózińizge qutlı bolsın. Qudaydıń bergen sheksiz jasın kishem menen, áytewir, 100 jasań. Aldıńızda mına aqlıqlarıńız aman bolsın, súnnet etip atqan balalarımız hám úlken jigit bolıp, minekey, papası, mamasınday bir ustaz bola bersin. Raxmet, salamat bolasızlar. Mashaqatlı jumıslarıńızda tasqın tabıslar tileymiz. Marhamat, Sayatxannıń kollektivi alıp kelgen sawǵa, júzikler hám de, oho, apamızǵa oramal, balalarımızǵa kurtka. Marhamat. Jáne de balamızdıń ustazı eken, saw bolsın, salamat bolıńız. Sawǵalar tapsırıla bersin. Men ortaǵa Dawıttıń joraların shaqıraman. Marhamat, kelińiz. Mekteptiń atınan mini duxovka alıp kelingen. Saw bolǵaysızlar. Sayatxanǵa palto. Endi Quda qálese, Sayatxan, mınaday palton kiygennen keyin zavuch bolıwıń kerek sen. Xojambergen aǵama shapan, молодцы. Sportivka. Dawıttıń ekinshi kategoriyası qutlı bolsın. Qudayım, высший kategoriya alıp, sol mekteptiń basshısı bolıp, bizlerdiń jolımızdı dawam ete bergeyseń. Raxmet, salamat bolıńız. Marhamat, joralar, ortaǵa kelemiz. Joralar, tayar tursın. Joralar, marhamat. Joralarınıń alıp kelgen ájayıp sawǵaları tapsırılsın, marhamat. Aǵayinler, tilek berip otıratuǵın waqıt joq, qosıqshılarımız kelip turıptı, marhamat. Dawıttıń joraları, sawǵańızdı tapsırasızlar. Shaqqanlastıramız. Joraları, kondyorlarıńızdı tapsırıp jiberseńiz. Jáne de joralarınıń alıp kelgen shivaki zamanagóy sawǵalar bar, házir tapsıramız. Mekteptiń duxovkası tapsırıldı. Klasslas jora-joldaslarınıń alıp kelgen mini shivaki, Yaponiyada islep shıǵarılǵan pılosos, yaǵnıy zamanagóy toq penen isleytin sipse. Jáne de joralarınıń sawǵaları tapsırıladı. Ekinshi klasstıń alıp kelgen kondicionerleri bar. Tapsıra beresizler. Ayıwbaylar, marhamat, ortanı ashamız. Dawıttıń joralarınıń sawǵaları tapsırılıp atırıptı, ázizler. Joraları, Dawıttıń joralarınan kondicioneri tapsırılmaqta, ázizler. Молодцы. Jaqsı kúnlerińizde qaytsın sawǵalarıńız. Húrmetli aǵayinler, ortanı ashamız. Demek, kútip alamız. Kishkene balalarıńızdı ortaǵa jiberiń, shette tursın. Marhamat. Muzıka astında Ayıwbaylardı kútip alamız. Marhamat, kettik onda. Kamal, Axmet Kamal balamızdıń súnnet toyında Ayıwbaylar. Танцуют все! Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Ayıwbaylar toparı, salamat bolasızlar. Ayıwbaylarǵa bir qol shapalaqlar bolsın. Ájayıp qosıqshı jigit bar qaraqalpaq elinde. Náwbet bermesek bolmas keshemizdiń basında. Ázizler, estrada jarqın juldızımız, Sáwbet toparı solisti Baxtiyar aǵa Smetullaevtay aǵamız bar. Qanday da bir shireli maza bar onıń dawısında. Kútip alıń, ázizler, estrada jarqın juldızı Baxtiyar Smetullaev. Gúlnaranı jaqsı atqardı Sáwbet. Sońınan Shımbayǵa berildi náwbet. Hár aytqanda Shımbay, Shımbayım-aw dep. Tolqınlanıw menen. Jáne bir márte assalawma áleykum, húrmetli aǵayin, tuwısqanlar, dos-yaranlar. Búgingi mine Xojambergen aǵamız benen Gúlistan anajanımızdıń 70 jıllıq úlken, yarım ásirden kóp quwanıshlı toyları hám de aqlıǵınıń toyları ótip attı. Toyları toylarǵa ulassın deymiz. Kelgen aǵayin-tuwısqanlardıń qádemlerine gúl pitsin deymiz. Hámmeniń semyasında usınday jaqsı kúnler, toylar bola bersin, áziz doslar. Kelbe qasıń naǵıs mısal, qıyallarıń alıs ushar. Kelbe qasıń naǵıs mısal, qıyallarıń alıs ushar. Shashlarıńdı aǵıs qushar, suw boyında otırǵan qız, suw aytsam, tıńlar súyip. Suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Qosıq aytsam, tıńlar súyip. Suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Qıpsha beliń mayısadı, qáddiń nazǵa qayısadı. Qıpsha beliń mayısadı, qáddiń nazǵa qayısadı. Júziń misli ay usadı, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Júziń misli ay usadı, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Xosh kúlkińe ǵunsha deyin, láblerińdi ǵumsha deyin. Xosh kúlkińe ǵunsha deyin, láblerińdi ǵumsha deyin. Gózzallardıń gózzalısań, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Gózzallardıń gózzalısań, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Jáne de qosıq qatarlarımızdı qızlarımızdıń húrmetine baǵıshlaymız. Qurbanıń bolayın gúl júzli peri, búgin kóp jamalıń yadıma tústi. Qurbanıń bolayın gúl júzli peri, búgin kóp jamalıń yadıma tústi. Qarap jigitlerdiń qanbaǵan shóli, qarap jigitlerdiń qanbaǵan shóline. Náwshe qız báháriń, juldızday janarıń, sol gózzal báháriń yadıma tústi. Náwshe qız báháriń, juldızday janarıń, sol gózzal báháriń yadıma tústi. Dilbarım, tańlarda sen qursań bázim, qolıma alarman men tilla sazım. Dilbarım, tańlarda sen qursań bázim, Jáne de anajanımızdıń, aqsaqaldıń 70 jıllıq aqlıǵınıń súnnet toyı úlken toyları, toylarǵa ulassın deymiz. Qosıq qatarlarımız jáne de dawam etedi. Kel degen jerińe keldim, kelmediń. Ketip qalsam uzaq kútti dermediń. Seni bunsha kim eledi bilmedim. Kóp kúttirmey kel tezirek, Gúlnara. Seni bunsha kim eledi bilmedim. Kóp kúttirmey kel tezirek, Gúlnara. Gúlnara, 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 Gúlnara. Yadımda keshegi kel degen sóziń, men bilemen kelmey qalmaysań óziń. Úmit penen qarar jolıńda kózim, kóp kúttirmey kel tezirek, Gúlnara. Úmit penen qarar jolıńda kózim, kóp kúttirmey kel tezirek, Gúlnara. Gúlnara, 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 Gúlnara. Wádelesken waqıt baratır ótip, umıttıń ba turǵan dostıńdı kútip? Bulttan shıqqan ayday júziń jarıq etip, kóp kúttirmey kel tezirek, Gúlnara. Bulttan shıqqan ayday júziń jarıq etip, kóp kúttirmey kel tezirek, Gúlnara. Gúlnara, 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 Gúlnara. Turman keshe, búgin júregimdi jep, kimdi kútip tursań dewshiler de kóp. Aytaman ózimni kútkenim bar dep, kóp kúttirmey kel tezirek, Gúlnara. Aytaman ózimni kútkenim bar dep, kóp kúttirmey kel tezirek, Gúlnara. Gúlnara, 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 Gúlnara. Jáne de usı jerde qızlarımızdıń húrmetine baǵıshlap, jáne bir qosıq inam etemiz. Kúlimlegen ay júzińdi kórgim keler, bilermiseń? Kúlimlegen ay júzińdi Ańlap salarsań. Saǵınıshlı qosıq aytsam, maǵan qulaq salarmısań? Gúlzardan gúl terip qaytsam, qollarıńa alarmısań? Alarmısań, alarmısań, qollarıńa alarmısań? Alarmısań, alarmısań, qollarıńa alarmısań? Sherte qoysam ıshqı tawrın, názerińe ilermiseń? Boldı meniń ahıw-zarım, bunı janım bilermiseń? Bilermiseń, bilermiseń, bunı janım bilermiseń? Bilermiseń, bilermiseń, bunı janım bilermiseń? Mirát etsem men ózińdi, kóp kúttirmey kelermiseń? Mirát etsem men ózińdi, kóp kúttirmey kelermiseń? Kelermiseń, kelermiseń, kóp kúttirmey kelermiseń? Kelermiseń, kelermiseń, kóp kúttirmey kelermiseń? Jáne de anamızdıń, aǵamızdıń jasların bizlerge de bersin. Jáne de usı jerde qızlardıń húrmetine baǵıshlap bir qosıq inam etemiz. Marhamat, toy menen Ayap quda aǵamız qutlıqlamaqta. Toylar toylarǵa ulassın. Ayap quda aǵamız húrmetine. Keldim Salmandı jaǵalap, jaǵalap, turdım qapıńnan sıǵalap, sıǵalap. Tań atqansha shıdım talap et. Oyan, oyan, oyan endi qızım-ayım. Tań atqansha shıdım talap et. Oyan, oyan, oyan endi qızım-ayım. Alma attım hawalandı, hawalandı, qaytıp ózime dolandı, dolandı. Hámmeniń yarı oyandı, hey. Oyan, oyan, oyan endi qızım-ayım. Hámmeniń yarı oyandı, hey. Oyan, oyan, oyan endi qızım-ayım. Tósekke shıqtım jatpaǵa, jatpaǵa, shiyrin lábińnen tatpaǵa, tatpaǵa. Meniń qastım oyatpaǵa, hey. Oyan, oyan, oyan endi qızım-ayım. Meniń qastım oyatpaǵa, hey. Oyan, oyan, oyan endi qızım-ayım. Oyan endi qızım-ayım. Oyan endi qızım-ayım. Raxmet, doslar, hámmeńizdiń semyalarıńızda usınday quwanıshlı toylar bola bersin. Qol shapalaqlar bolsın, Baxtiyar aǵa Smetullaev, Sáwbet toparı. Aǵayinler, otırıp alasızlar, kóp oynay berseńiz, kóz tiyip qaladı. Ortaǵa men Xojambergen aǵamdı shaqıraman, Gúlistan apanı shaqıraman. Adresatımız bar, tortımız bar. Marhamat. Baxıtsaray restoranı administraciyası atınan ortaǵa kelemiz. Ashıppa, kelip turıńız. Húrmetli aǵayinler, balalarıńızdı aldılarıńızǵa shaqırıp otırsańız. Qádirli doslar, húrmetli áziz miymanlar. Baxıt saray administraciyası atınan adresat aǵamızǵa 70 jasta yubiley. Báhár ótse, jaz keledi, gezeginen qalıspas. Hár máwsimniń tábiyatı bir-birine aralas. Biraq seniń hár jılıńda bir ásirlik máni bar. Waqıyaǵa lıqqa tolı siz jasaǵan 70 jas. Húrmetli Xojambergen aǵa, biz sizdi búgingi 70 jasqa tolıw múnásibeti menen shın júrekten qutlıqlaymız. Sizge uzaq ómir, óshpes baxıt, tasqın tabıslar hám ele de aldaǵı asqar tawlardan asa beriwińizge tilekleslik bildirip, Baxıt sarayı restoran administraciyası. Ázizler, qol shapalaqlar bolsın. С днём рождения! Tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın, jezde! Salamat bolıńız. Ul-qızların ortaǵa shaqıraman. Tort alıp kelemiz, marhamat, tort. Лист сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. Не зря в день рождения собираются все друзья. Tort alıp kelseńiz, torttı. Чем больше друзей вокруг, тем моложе сердца стук. С днём рождения! Успеха, радости и везения! Tort alıp kelemiz. Любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днём рождения! Xojambergen jezdemiz, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın! И чумового настроения, и самых преданных друзей. Молодцы, с днём рождения! Ózi biziń jezdey haqıyqıy indiyskiy muhabbattı jırlaǵan insan. Indiyskiy qosıq aytqan. Qudayım, ájapam ekewińiz birińiz Radju, birińiz Bobbi bolıp júre bergeysizler, Qudayım. Salamat bolıń. 100 jasta da bir-birińizdi saǵınıp jasaǵaysızlar. Saw, salamat bolǵaysızlar. Ázizler, aǵam menen apamdı tórge mirát etemen. Marhamat. Tórge. Demek, húrmetli áziz miymanlar, shańaraqta ákeniń ornı bir bólek, ananıń ornı bir bólek. Áke ol asqar tawıń, áke shańaraqtıń uyıtqısı, seniń dúnyaǵa keliwińde sebepshi insan. Al ana seni 9 ay, 9 kún qarnında kóterip, tilekshiń bolıp jaqtı dúnyaǵa alıp kelgen ádiwli anań emes pe? Perzentleri baxıtlı, sebebi ata-anası bar, aǵayinler. Aq sút berip keltirdi ol kamalǵa, ayazlatpay seni dawıl samalǵa. Bir qarap qoy endi ata-anańa, álpeshlemes hesh kim seni ata-anańday. Ash qalsa da ózi jemey jegizdi, mehir menen appaq sútin emizdi. Tiliń shıqqan gezde papa, mama degizdi. Álpeshlemes hesh kim seni ata-anańday. Perzentlerińi búgin ata-anaların qutlıqlayjaq. Marhamat, ájayıp sawǵaları, qushaq gúlleri menen. Alyonmedia.comnan siz súygen qosıqlardı tabasız. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. atam, ata-anamnıń beliniń mádarı, kóziniń nurı. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Raxmetler aytayın qolınan uslap, shámenzar baǵlarǵa kireyin baslap. Dúnyanıń islerin bir shetke taslap, ulıń bop turayın bir hadal ulıń. Raxmetler aytayın qolınan uslap, shámenzar baǵlarǵa kireyin baslap. Dúnyanıń islerin bir shetke taslap, ulıń bop turayın bir hadal ulıń, bir hadal ulıń. Áyel, qızlar, ata-ana bar eken, dúnya gúllesin, hesh qashan olar biywaqıt ólmesin. Perzentlerdiń baxtına aman bolıp, Qudayım, jaslarıńız 80, 90, 100 jastan da órlesin. Aman bolǵaysızlar. Endi, mine, perzentleri, ata-anańız bar jerde sizler tilek ayta almaysızlar, sizler belgili, sizlerdi dúnyaǵa keltirgen ádiwli ata-anańız saw bolsın. Endi, ázizler, kelgen miymanlarǵa eki awız minnetdarshılıq bildiredi, qalǵan jaǵında viktorinaǵa náwbet beremiz. Xojambergen aǵa, Gúlistan apa, toylarıńız qutlı bolsın. Raxmet, sonday meni sıylap atırsız. Hámme de 70-ke shıǵıń, minekey, uzaq-jaqtı jaqın qılıp kelip atırsız. Uzaq emes, ol mınaw turǵan Shımbay dep. Nókisten kelgen aǵayin-tuwǵanlar, quda-qudaǵaylar, barlıǵıńızǵa raxmet. Barsaq kelsek, jaqsı niyetlerińizge barayıq. Hámme waqtında Alla sizlerdi qorǵap júrgey, pármana qılǵay, densawlıqlarıńız bekkem bolǵay, shańaraǵıńızda bereket bolǵay. Ubırlı-shubırlılardıń rátin kórgeysizler, 1000 jıllıq quda, 1000 jıllıq qudanıń, 100 jıllıq kúyewlerdiń rátin kórgeysizler. Barlıq, mine, sizlerge tilegim sol, qonaqlar, minekey, aq kempir, aq kempir, aq jawlıqlı aq kempir, aq saqallı ǵarrı bolǵaysızlar. Ǵarrılıq, kempirlik nesip qılǵay. Bul Allah taalanıń sol bir kúnlerinde jaqsı jasaw hámmeńizge nesip qılǵay. Shúkirlik, sabırlıq, qánet penen jasaw nesip qılǵay. Allah taalanıń berip atırǵan barlıq nesiybelerin, jıllıq, aylıq, kúnlik nesiybelerin alıp otıratuǵın insan bolǵaysızlar. Barlıǵıńızdı bála-qada, kózge kórinetin, kórinbeytin bála-qadadan saqlaǵay. Inshalla, alhamdulilla, iyman keltirip júrgen insan bolǵaysızlar. Hámmeńizdiń niyetlerińiz qabıl bolǵay. Raxmet. Qol shapalaqları bolsın. Mine, Xojambergen aǵa, tileklerińiz qabıl bolsın. Qudayım 80, 90, 100 jastan da asqaysız. Ómirlik joldası, biziń ájapamız, Gúlistan ájapamızǵa tilek beremiz. Shańaraqtıń malikası, uyıtqısı, marhamat. Assalawma áleykum, so kelip atırǵan xalqım, áziz quda-qudaǵaylarım, balalarımnıń jora-joldasları, qurdaslarım, qońsı-qobalar, kelinler, qáyinlerim, balalarım, kelgen hámme miymanlarǵa kóp-kóp raxmet aytaman. Usınday jaqsı kúnler, Qudayım, sizlerdiń úylerińizde de bola bersin. Usınday náhán jaslar sizlerge de nesip ete bersin. Sol kelseńiz, bárha usınday jaqsı kúnlerge keleysiz. Qudayım, sizlerdiń úylerińizge de jaqsı kúnlerge barayıq. Raxmet, saw bolıń, bekkem densawlıq tileymen hámmege. Qollap-quwatlaymız, salamat bolasızlar. Jezde, ájapa, birińiz Radju, birińiz Bobbi bolıp júre bergeysizler. Saw bolǵaysızlar. Aǵayinler, toylar qutlı bolsın. Kishkene balalarımızdı viktorinaǵa mirát etemiz. Marhamat. Kishkene bala jiberemiz ortaǵa. Kishkentay balalar, kelińiz. Kimde-kim bala alıp kelgen bolsa, balaların ortaǵa jibersin. Qur jibermey, pustoy baklashka berip jiberiń. Pustoy baklashka. Keshe biziń jezdemiz. Mına mikrofon. Marhamat, yaqshı, keyin aytadı. Marhamat. Kishkene balalar, pustoy baklashka alıp kelseńiz. Yaqshı, yaqshı. Yadıma salıp jibereseń, ájapa, yaqshı ma? Kimde-kim baklashka tósken bolsańız suwlardı, qollarına berip jiberseńiz. Keshe biziń Xojambergen jezdemiz awılda at shabıs qıldı. Bayraqqa qoshqar qoydı. Búgin endi restoranda kóp adam barmaǵanlar isenbey otırǵan bolıwı múmkin. Qoysh, ras pa eken-ay dep. Biz sonıń kopiyası nesin qoyıp beremiz restoranda. Kim baklashka alıp kelgen bolsa, mına qollarıńızdaǵı baklashkanı Mikrofonnıń vısokiyın ash, nizkiy ketip qalmadı ma? Demek, aǵayinler, mine, qolındaǵı baklashkanı at dep esaplaymız. Restoranda at kirgize almaymız. Mına attı ayaǵı qısqa dep qısasız, túsip qalǵan jerde qaytadan dawam ettiresizler, yaqshı ma? Shawıp, anaw Kamaldıń súwretin ustap, úsh márte barıp kelesiz. Úlkenler úsh márte, kishkentaylar eki márte. Bonus bar. A, berman kel, áy. A, bala, berman kel. A, bala. Tur mına jerde. Baklashkańdı usta. Qatarǵa tur. Davay, qatarǵa tur. Tur, tur qatarǵa. Úlkenler úsh márte, kishkentaylar eki márte. Attıń dawısın bilesiz be? At qaytıp baqıradı. Áy, berman qara. At qaytıp baqıradı? Iya. O, molodec. At qaytıp baqıradı? Iyo. Iyo. Iya. Iya. Qaytıp? Mya. Qatırdıń. Myaw. Molodec. Iya. Iya. Qatnasasań, kel. Iya. A. Qaytıp baqıradı at? Iya. Molodec. Qaytıp baqırsa, sóytip baqırsın, búgin at shabıs boladı. Bile me ol bala? Qaytıp baqıradı? Yaqshı. Demek, qızlar, kishkentay balalar eki márte, úlkenler úsh márte. Óytip putıńa qıspa sen, á? Ayaǵıńa túsir, ayaǵıńa túsir, ayaǵıńa túsir. Davay, kettik, basladıq onda. At shabıs. Kamaldıń súnnet toyında, Axmet Kamaldıń súnnet toyında at shabıs oyını. Molodцы, mına qızımız kóz tiymesin, shaqqan eken. Mına jalp ete qaldı. Birinshi márte ketti, ekige barıp qaytamız. Sen, balam, ıshtan kóter, túsip baratır, ıshtan kóter. Íshtan kóter. Qádemlerine nur jawǵan miymanlar, hár bir shańaraq quwanıshqa tolsın. O! Jaratqannıń ózi bizge yar bolsın. Mınanıń atam joq, qurı ózi kiyatır. Qalma, qalma, qalıp qoyma arqada. Kóz aldıńa keltir qara jorǵanı. Ayaq-qoldı qıymıldatsań bolǵanı. Jáne bir barıp qayt, jáne bir barıp qayt. Kettik. Úlkenler, jáne bir barıp qaytasızlar. Molodцы, mınaw birinshi orın. Ekinshi orın. Hay, ene qarıń, mınaw atın teris aqay minip júripti, minekey. Putına qısıp. Molodцы, kel, kel, kel. Boldı, boldı, boldı. Stop, stop, raxmet, molodцы. Balalarımız quwansa, álbette, ata-analar quwanadı. Solay eken, ata-baba biykar aytpaydı, balalı úy bazar, balasız úy mazar dep. Hár birińizdiń shańaraǵıńızda usınday náresteler kóp bolǵay, aǵayinler. Demek, búgingi Axmet hám de Kamal balamızdıń súnnet toyında at shawıp kelgen balalarımızdıń hámmesine sawǵa tarqatamız. Ul balalarǵa marhamat. Shashka, birinshi orındaǵılarǵa berip jibershi, qızım bar edi ǵoy mına jerde, kel. Mına bala birinshi orın. Hámmesine sawǵa tarqatamız. Oyınımızdıń sponsorı Axmet Kamaldıń maması, papası. O, jezde, assalawma áleykum. Oylap keldiń. Sawǵalar tapsırılıp atırıptı. Demek, ortaǵa úsh qız kelsin, tez, tez. Aǵamızdıń qurdasları bar ma? Aǵamızdıń qurdaslarınan bir apa kelsin, jaslardan ekew. Tez, tez. Tansunemіз, kel. Mına qızlardan keliń, qurdaslarınan. Tansunemiz, uyalmań, tek obraz jarat, Tansunemiz. Qızlar. Qızlar, keliń, keliń, keliń. Ájayıp sawǵamız bar. Oynaymız ba? Kel. Qızlar, keliń, tartınbań. Uyalmań. Sawǵalar bar. Kel. Qızlar, keliń, keliń, keliń. Qızlar, júriń. Bir qız, Tazagúl, shıq. Júrshi. Júr, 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 júr. Shıqpay atır al. Tazagúl, sen-aq júrseń. Aw, júr. Júr. Qurı júreseń buǵan. Júr, sen-aq júr. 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 Birewińiz otırıp turasız, mına ájapańız oynaydı. Jas úlkenlerden birewińiz shıǵıp turasız, qalǵanlarıńız keyninen shıǵasız. Kel, qızlar, meniń qasıma keliń. Haw, qayaqqa ketip qaldı, kel berman. Húrmetli aǵayinler, sizlerden bir ótinish bar. Kúni menen balalarımızdı ház etip oynadı. Endi azǵantay balalarıńızǵa tınısh otırıp turıń dep aytıń. Anaw ne patırat shıǵarıp atırıptı? Orıngúl apa, ne patırat shıǵarıp atır? Kishkentay bala. Ne qıl dep patırat shıǵarıp atır? Basqa sawǵa ber deydi. Ketti endi, basqa podarkalardı bermeydi. Davay, qızlar, meniń qolımda úsh xalıqtıń atı jazılǵan, obraz jaratıp tanc oynaysız. Obraz jaratıw ushın úshewińiz úsh komanda, qız balanıń qasına ne jarasadı tanc oynaǵanda? Jigit jarasadı. Qoy-á! Onda bir-bir jigit tawıp kelemiz. Kettik onda. Jigit jarasadı. Jigit jarasa alıp kele ǵoy. Tez, tez. Ájapa, berman kel. Ay, sizge jigit tawıp. Kel, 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 kel. Oynamayman dep shıǵıp ketti. Júrshi, sen-aq júrshi. Tur, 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 birewińiz kelshi. Tur, tur, aytqandı tıńla. Tur kel. Tur kel. Tanc oynawǵa. Apalardan shıǵarayıqshı, apalardan. Apalar shıqsın, bereket tabıń. Gileń jaslar bolıp ketti. Ashpa, júrshi. Júrse. 28-mektep. Saǵan, ájapa, sizge мощный jigit tawıp bereyin ba? Ya, ol jigitiń bolmaydı ol. Yaq, sizge мощный, yaq, завуч bolǵan jigit tawıp beremen. Ha, ana otırǵan jigit, Keńestiń balası, negizi Nókiste turadı. Salamat, shıq qılay. Mekteptiń muǵallimi menen oynaysań, shıq. Shıq, shıq, shıq. Aytqanın tıńlasa. Tez, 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 tez. Marhamat, júr. Júr, yaqshı, sen-aq shıq. Miliciya bolǵan bolmaydı ya sizlerge? Júr. Tur, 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 tur. Salamat, shıq, yaqshı. Júr. Aw, júr, aytqan tıńla. Shapalaqlar bolsın, kettik, júr. Tur, tur, tur. Ow, ne bile qızday uyala bereseń, aw. Pensiyaǵa shıqtıń, endi sen arqayın sóyley beremiz bılay-bılay. Davay. Mına ekewińiz bir bolasız, mına shette turamız. Shetke, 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 shetke. Kel. Ekewińiz par. Ya? Завуч emes, bul pensiyaǵa shıqtı degennen keyin túsindiń be? Kitta esitedi, pensiyaǵa shıqtı. Qasıńda jigitiń boladı. Rayonnań baslıǵı boldı. Bir shette qaǵaz beremen, mınaw sizlerge. Jańa jigit dep atqan qız sizge, mınaw sizge, mınaw sizge. Qaysı xalıqtıń muzıkası? Ándijan. Ándijansha obraz jaratasań. Sizge? Kavkaz. Lezginkaǵa. Ájapa, sizge? Indiya. Obraz jaratasızlar. Birinshi orınǵa qımbat sawǵalarımız bar. Sawǵalardı alıp kelemiz, qızlar. Sawǵanı alıp kel. Hámmesin alıp kel sawǵalardıń. Demek, atıń kim? Nurjan. Gózzal. Nurjan, Gózzal lezginkaǵa obraz jaratadı. Aǵayinler, eń sońında qol shapalaq penen bahalaymız. Kettik, lezginka, Nurjan, Gózzal. Молодцы! Молодцы, Nurjan, Gózzal! Gózzal, gáp joq. Gáp joq. Stop, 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 stop. Boldı, boldı, boldı. Gózzal, ózińdi bas. Ózińdi bas. Túpálám kóz tiymesin. Oramalıń, kóylegiń ózińe jarasıp turıptı. Oynaǵanıń вообще aytıp ketti. Seniń sol oynaǵanıńa mınaw albırap ayaqları dep atır bılay, bılay. Kres-kres bolıp. Yaqshı, ocenkanı xalıq qoyadı. Atıń kim? Ruslan. Jazira. Ruslan, Jazira, marhamat. Ándijansha obraz. Aǵayinler, eń sońında qol shapalaq penen bahalaymız. Kettik onda. Hey! Ruslan. Hop. Qulashtı ash. O. Ruslan, Ándijansha oyna, Ándijansha. Stop, stop. Ey, stop, stop. Qoy degende qoyıp alǵan maqul bolar. Qarındastıń oyının dal-dal qıldıń sen. Dep júrseń, детский. Na, na, papa, mama. Qızdı bir kittey tartpaysań ba ózińe? Atlarıńızdı tanıstırasız? Baǵdagúl. Azamat. Azamat, Baǵdagúl, Azamat. Shaxruxxan, Baǵdagúl, Kajol. Kettik. Hind filminen úzindi. Kettik onda. Ólmeytuǵın muhabbat filmi. Obraz. Shaqqalaw. Молодцы! Aylandır qızdı, tart qolınan. Ey! Tart. Aylandır. Oha! Oha! Молодцы! Jiber meni dep tur. Stop, stop, stop. Ózim oynaǵım kelip ketti ǵoy seni menen. Dep qushaqlasıp ózim oynaǵım kelip ketti ǵoy. Ey, inim-ay. Apam ushın. Apam, aǵam ushın. Apańdı bilmeymen de, ózim ushın oynaǵım kelip tur men. Молодец. Sen negedur, berman jaqlasa, kelin bar ma mına jerde? Ya? Kelin alıp keldiń be? Ya, ya. Sen kelinnen qorqıttıń ba, bilmeymen, dey bereseń, qasına jaqınlamaysań. Jibermeyseń be jipti jiberip. Aǵayinler, ocenkanı xalıq qoyadı. Birinshi oynaǵan komanda Lezginkaǵa shapalaq. Muzıka, stop. Esitilmey atır. Qurı shapalaq penen bahalaymız. Молодцы, qarındasqa gáp joq. Bári siz ushın. Qasındaǵı jigit dalada qalıp qoyatın edi mına qız bolmaǵanda. Ekinshi, Ándijansha. Baqırma. Qurı shapalaq. Hár kim óziniń tanısına, bizlerde sonday zat bar ǵoy. Úshinshi, Hindistan. Gáp joq. Mına ájapamızǵa gáp joq. 20-mektep pe? 28, atıń kim edi? Baǵdagúl. Meniki Azat dep adresin sorap ketedi eken deydi. Молодец, gáp joq. Birinshi orın. Молодцы. Молодцы. Marhamat, sawǵalarımızdı alıp kelemiz hámmesin. Sawǵalar. Birinshi orındı 28-mekteptegi ájapamız tutıp aldı. Qasındaǵı Ázekeń más. Молодец. Индийский qızlar oynamay qaldı ájapamnıń qasında. Ájapa, qálegen sawǵanı alıw huqıqına iyesiz. Siz miynetti kórgensiz, rátinam kóriń, ol qasıńda просто telejka bolıp júrdi ǵoy. Ájayıp sawǵa. Kelinim azan menen shay qaynatsın, tefal alayın. Óybey, mańlayım, keliniń bar ma? Awa da. Onda ne qılıp júrseń, uyalmay oynap dep qoyadı deydi. Házil, álbette. Marhamat, qızlar, keliń, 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 keliń. Qarındasımızǵa da ájayıp sawǵa, sizge de. Marhamat, mınanı alamız ba? Ananı alayın. Ya? Ananı alayın. Ol sál nelewde, qımbatlawda dep qoyadı deydi. Ala ber, yaqshı, meniń qaltamnan shıǵıp atqan joq. Qálegen. Молодцы, shapalaqlar bolsın. Mına úsh jigit, meniń qasıma keliń. Úsh jigit, qasıma kel. Qasıma kel. Úsh jigit. Ájayıp, sizler hám bos ketpeń. Ájayıp sawǵalarımız bar. Marhamat, jigitlerimizge, sizge sál qımbatlawın bereyin. Má. Shapalaqlar bolsın. Ortaǵa 15 qız kelsin. 15 qız. Hámmesine sawǵamız bar. Keliń, keliń, keliń. 15 qız. Qurı júremiz, kel. Parovoz oynaymiz. Keliń, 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 qızlar. Qızlar, keliń, keliń, keliń. Uyalmań. Mına qızlar, júrshi, qurdaslar, ne qılıp otırsızlar? Tur. Qur awqat jewge keldińiz be? Júr. Júr. Ya? Júr. Tur, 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 tur. Uyalma, uyalma. Júr, júr, júr. Júr degende júrseshi. Qızlar, uyalmań, kel. Kel, mına jańa otkaz etip ketken Tazagúl abısınıńdı jiber. Tazagúl, sen de shıq. Júr. Júrshi. Tur. Júre ǵoyshı. Júr. Onda Tazagúl, sen júrshi. Sen hám júr. Sen de júr. Tur. Tur, utılsań keteseń. Podarka alıp qaytasań, utılsań al. Júr. Mına qızlar, júr. Júr ekewińiz de. Bol, bol, bol. Tur, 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 tur. Tur, júr, sen de júr. Úylerińizge satıp barajaqsız ba? Turshı. Júr, qızlar. Tur, tur, tur. Júr. Neshe qız boldı? 15 bolıw kerek. Úshew, tórtew, besew, altaw, jetew, segiz, toǵız, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kel berman. Kel, 17, 18, 19. Sonday boldı ma? Neshe bolıp ketti? Tórtewińizge podarka joq, qalǵanlarıńızǵa podarka bar. Poezd, poezd oynaymız. Vagonlar boladı, vagondı ne súyreydi? Vagonlardı ne súyreydi? Teplovoz. Молодцы. Mine, teplovoz, kishkentay teplovoz, izinde bir talay vagon bar. Mına jaqqa shıq. Stop deymen, neshe cifra aytsam, qushaqlasasızlar. Eń keyinde shártlerin túsindiremen. Kettik, baslaymız. Lambada, kassa. 18 vagon bar izińde. Hey! Молодцы! Молодцы! Hey! Stop! Úshew! Úshew! Mına qolın sındırıp alar-aw. Úshew, úshew, úshew. Úshew dep atırman. Úshew! Haw, úshew! Aq kókiregim-aw. Otıra ber, yaqshı ma? Aynanay. Dep júre beredi de, meni birew qushaqlay ma degendey. Otır, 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 otır. Sen otır ornıńa. Jáne oynayjaqsań, otır. Kettik, basladıq. Kassa, o! Молодцы! Oy! A! Hey! Stop! Besew! Oy, oy! Besew, besew! Astaǵfiralla! Mına qız наглый satqın ekenseń ǵoy sen. Analar menen kelistirip, berman kel, úshewińiz, berman kel. Seniń dostıń ba? Klubtan shıqtı ol. Klubta. Klasımızdıń qızı. Наглый satıp ketti, qatnaspań, yaqshı ma? Ókpelep, ókpelep degen usınday zattan qaladı da. Давай, kettik, basladıq. 15 qız. Молодцы, muzıka. Jaqsılap oynaymız, qızlar. Oyna, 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 oyna. Tek mına qız qushaqlasıwdı oylap júr buǵan. Молодцы. Stop! Ekew! Oy, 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 oy. Ekew. Mınaw shappatlap qurı tur ǵo dep. Mına подарка. Qasıńdaǵılar utılıp qaldıń ba dese, yaq, dalaǵa barıp kiyatpan dep ayt, yaqshı ma? Uyalsań. Давай, kettik, basladıq. Kassa! Hop! Ha! Stop! Aw, amanlıq pa? Tamaǵım. tamaǵım awırıp tur, sol jóteliw ushın stop dep atırman. Birew! Úshew! Úshew! Mınanıń basın julıp alar-aw. Tańlanǵan tazǵa degen. Tańlanǵan tazǵa degen. Á, má, otıra ber, má. Sen qashshan analar qushaqlap turıptı. Mına jaqta hámmesi úshew-úshewden be? Qızım, kele ber, má, aynanayın. Sen hám ókpeleme, yaqshı ma? Sizge de podarka, á? Davay, kettik, basladıq! Hassa! Hop! Hassa, hop! Молодцы! Oynaymız, qızlar, shaqqalaw. Stop! Meniń qasıma besew, meniń qasıma. Men emes, men emes. Besew, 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 besew. Oy, oy. Kim? Ekewińiz, atıń kim edi? Kele ber ma. Aynanayın. Ókpeleme, yaqshı ma? Aqday, aqday, aqday. Mına sizge de podarka, sizge de podarka. Awqatıńız qalǵan bolsa jey beriń, yaqshı ma? Davay, 10 adam qaldı. Kettik onda. Basladıq. Aynalayın seni tuwǵan anadan, kózlerińnen aq quwmay qaraǵan. Молодцы! Sarı, qızıl, jasıl kóylek iyninde, álemniń sulıwı sendey sadaǵa. Stop, úshew, úshew. Úshew. Oy, oy. Ke. Atıń kim? Gúlqumar. Gúlqumar. Gúlqumar, sálem ayt, aqıda, yaqshı ma? Davay, toǵız adam qaldı. Kettik onda. Basladıq. Hassa. Hop. Aytqan sózleriń qayaǵıńda? Aylanamız. Erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa, umıtıwǵa urınaman. Hassa. Qaytqım keler bayaǵıma. Aytqan sózleriń qayaǵıńda? Erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa urınaman. Stop, ekew! Цепочкаńdı julayın dep edi. Dım bir túrli bolıp qaldıń, ya? Awa. Rastan, men hám bir túrli bolaman da, deyip, isengen adam kelip qushaqlamasa bar ǵoy, bir túrli bolasań da, ya? Anaw ma? Súygen adam taslap ketti. Boldı, sen menen qatnaspaydı endi. Toyǵa jazıp júre ber sóytip. Má, podarok. Davay, kettik, basladıq. Hey! Stop, stop, stop! Saǵan birew qushaqlas degen joq. Toy berip atqan úydiń úlken kelininiń betinen súyip, meniń qasıma kel. Bes adam. A, keshiresizler, ekinshi kelin hám súyip qayttı. Tez, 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 tez. Mańlayım. Súnnet bolıp atqan balalardıń maması Sayatxan eken ǵoy. Way, way, aljasıp ketpe. Sayatxan súyip qayttı, aljasıp kettim men. Ańsatlıq penen nan qayda? Miynet etseń, emerseń. Úsh kelinniń hám kewlin tawdıq. Birew, ekew, úshew, tórtew, besew. Qalǵanlarıńız, до свидания. Júriń, úshewińiz. Júr, júr, sen asıqpay barıp, kayf etip súyip júrseń ǵoy sen, от души. Kele berman. Úshew, kele berman, úshew. Sizge de ájayıp sawǵamız, má. Ájayıp sawǵamız. Ájayıp sawǵamız. Kettik. Besewińizge áwmet yar bolsın. Kettik, final. Hey! Hey! Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda halıń meniń yaman. Wah-ey! Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan. Hey! Búgin anıq toy boladı, qarań. Hassa! Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda halıń meniń yaman. Hassa! Yaman, sózim bar-aw aytatuǵın. Stop! Bir alma, bir stakan suw. Qatarǵa tur. Asıqpa, asıq, qatarǵa tur, qatarǵa. Qatarǵa tur. Kim tárepte miymansız hám korotkий tilek, qısqa tilek? Dawıt, Dawıt, Dawıt. Ha? Dawıt, búgingi toylarıń oń bolsın. Toylar toylarǵa ulassın. Raxmet, Dawıttıń qurdası. Klasınıń qızı ma? Klasınıń qızı. Dawıt hám Sayattıń ne, kásiplesi. Ne qıl deymiz, balası úlken jigit bolsın, ata-enesi aldında aman bolsın. Молодцы, kollektiv. Sayat biykeshim, mına perzentleriniń súnnet toyları oń bolsın, eki balaları mártebeli, el soraǵanday azamat bolsın. Молодцы! Demek, qudasha. Qońsı. Mına jas úlkenimiz qaynaǵa aldımızda aman bolsın. Mına ósirip atqan ulları miyirman bolsın ata-anasına. Молодцы, kelin, ya? Молодец. Bólesi. Toylar toylarǵa ulassın, Qudayım balaları el soraǵan, el ardaǵında júretin balalar bolıp jetilsin. Áwmiyin. Besewi de jat emes, jaqın adamlar. Qudayım Xojambergen aǵamızdıń jasına jas qosılsın, Gúlistan apa ekewi teń qartaysın, aqlıqları aman bolsın, Sayatxan, toylarıńız qutlı bolsın, Lola, kelinler, aman bolǵaysızlar. Usınday toy hámmeńizge nesip etsin, tilegińiz ıras qabıl bolsın deseńiz, qaldırmay iship-jep tewsip taslaymız. Kettik onda. Qaysısı konkretno boladı? Mına qarındas tap ashtan qalatuǵınday náhán alma alıp kelgen ǵoy. Birotala teregime alıp kelmeyseń-aw. Молодец. Baǵana birewler aytıp atırıp edi. Lola ayttı ma, ya Sayatxan ayttı ma? Azat aǵa, Baxıtsaray restoranǵa raxmet. Dasturxanı мощный qılıp jayadı eken dep. Sonsha zat zaya qalmay ma dep edi. Yaq, mına besewi kelse hesh zat qalmaydı eken. Házil, álbette. Qaldırmaymız. Молодец. Sen, qudasha, appetitiń nıq ǵo. Patır-putır. Tek bir shaynap jutıp atır bul. Jáne bir alma bereyin be? Молодцы, birinshi orın. Adam awqat jegende denesine qaramaydı. Mına qız abarıq bolsa da birden tewisti bárin. Eki, úsh, stop, tórt, bes. Ey, a Quday, aq kókiregim-aw, onshama mınaday hám alma alıp keleseń be? Úyińe alıp qayt, alıp qoyasań. Birinshi orın, qálegen sawǵanı alasız, kel berman. Al, ekinshi orın. Qálegen sawǵa. Úsh. Одеяло. Qıstıń bar ekenin bildiń-aw, ya. Tórt, bes, молодцы. Shapalaqlar bolsın, berman kel, qayaqqa barasızlar? Súwretke túsirip qoyamız, fotograf. Jeńimpazlardı bir súwretke alıp qoy. Sawǵalardı kórsetip turamız. Jeńimpaz qızlarımız, sawǵalarıńız benen turasız, marhamat. Qáne, qáne, qáne. Jaqsı kúnlerge paydalanıń, qol shapalaqlar bolsın jeńimpazlarǵa. Saw bolıń, jaqsı kúnlerge paydalanıń. Húrmetli aǵayinler, hár qanday zor shańaraqqa usınday quwanıshlı kúnler, toylar jarasadı. Xojambergen aǵamnıń jasına jas qosılǵay, Gúlistan apa menen ekewi teń qartaysın. Áziz Ras. Aqlıqları Axmet hám de Kamaljanlardıń bawı berik bolsın. Tillerde ayta júrgendey dástan bolǵanday márt azamat jigitler bolǵay. Húrmet penen baslawshı Azat Aytmámbetov hám de studiya Sayeke Production studiya jigitlerine minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Saw bolıńlar. Bárshe Marhamat, qáne, bárshe kelgen miymanlarımız húrmetlerine ájayıp qosıqlar inam etemiz, qáne. Estrada juldızımız Qátijan Tólegenovqa náwbet beremiz. Eshamız, qáne, kelgen bárshe qudalarımızdıń húrmetine oyınǵa mirát etemiz, qáne. Qara tal sayasında saylap turman, yar kóriner qızıl gúllerime suw quyǵan. Qara tal sayasında saylap turman, yar kóriner qızıl gúllerime suw quyǵan. Mıyıq tartsam misli ay, jańa ay tuwǵan, kózimniń aldında juldız kórindi. Mıyıq tartsam misli ay, jańa ay tuwǵan, kózimniń aldında juldız kórindi. O, yar kórindi, kórindi, bir qız kórindi. Yar kórindi, kórindi, juldız kórindi. Yar kórindi, kórindi, bir qız kórindi. Yar kórindi, kórindi, juldız kórindi. aqqanday sırlı aǵıstay, suwlardıń perisi bir qız kórindi. O, yar kórindi, kórindi, bir qız kórindi. Yar kórindi, kórindi, juldız kórindi. Yar kórindi, kórindi, bir qız kórindi. Yar, yar kórindi, kórindi, juldız kórindi. Aǵayinler, keshirim sorap qoyamız. Hesh kim oynap ketip qalmay turıń, ortada turıń. Házir jası úlken 80 jastı qarsılaǵan anamız bar, qudaǵay tárepten. Baǵanadan beri aytıp atırman, mına aǵamnıń anası qosıq aytıp berdi. Men umıtıp ketippen, aǵayinler. Keshirim sorap qoyaman. Anamız, 80-nen ótken anamız bir qosıq aytıp bersin, hámmeńiz tıńlaysızlar. Dámexan apa, assalawma áleykum. Keshirim soraymız, apajan, saw bolǵaysız. 72-ge shıǵıptı. Soǵan qosıq shıǵarıp kelip em, ayta qoyayın dep. Молодцы, ájemiz qosıq aytıp berejaq, marhamat. Qutlı bolsın, quda, 72 jaslarıń, jaslarıń. Qayǵı-ǵamnan aman bolǵay baslarıń, ey, baslarıń. Qutlı toylarıń ájayıp dasturxan, dasturxan. Qutlıqlawǵa kele bersin doslarıń, ey, doslarıń. Hey, qudaǵayım, aman bolǵay baxtıńa, baxtıńa. Ulıń, qızıń iye bolǵay taxtıńa, ey, taxtıńa. Sáti menen 80, 90, 100 jasap, sen jasap. Aqlıq qudam, qádirli bol xalqıńa, ey, xalqıńa. Raxmet, Dámexan anamızdıń jasın bergey Qudayım. Qudamızdıń anası 83 jasta. Bárekella, aǵayinler, qol shapalaq bolsın. 83-te sizler qosıq ayta alasız ba, ayta almaysız ba? Saw bolǵaysız, anajan, aman bolǵaysız. Túpálam, kóz tiymesin, túpálam, túpálam, túpálam. Túpirip qoyıń, aǵayinler, ey, 83-te apama. Salamat bolıń. Áne, apamnıń bos ketpesin dep material jawajaq apama. Apa? Bılayınsha ayttım dep atır. Ayta ber, aytsań, men kewlim qanaatlanbay qaladı, mınanı bermeseń. Qudaǵayım, aman bolǵay baxtıńa dedim. Awa. Qutlı bolsın, qudayım. Mına toylarıń sátli bolǵay. Meniń ullarım úylenip, qızlarım úylenip, sonıń izinde toyda júre bergeymen. Sen hám birge júrgeyseń. Áwmiyin, áwmiyin. Raxmet, pátiyası hámmemizge tiyisli. Salamat bolasızlar, aǵayinler, pátiyası, salamat bolıńız. Raxmet. Antrakt bolajaq, antrakt. Apa, 100-ge shıqqaysız, qudayım. Saw bolıń. Salamat bolıńız. Marhamat, bársheńizdi oyın-zawıqqa mirát etemiz. Raxmet, aqsaqaldıń anası. Sayat apamızdıń ájaǵası Orazbay aǵamız, jeńgesi Gúlnara apamız toy menen qutlıqlaydı hám de quda aǵamız Ayap. Stop. Endi usı jerde biziń Azattıń, Lolanıń qızı Uldáwlet qızımızdıń da tuwılǵan kúni eken. Uldáwlet qayaqta? Uldáwlet, tuwılǵan kúniń qutlı bolsın! С днём рождения! Ayap quda aǵamız toy menen qutlıqlaydı. Sayattıń aǵası Orazbay aǵamız, jeńgesi Gúlnara jeńgesi qutlıqlaydı. Shaqırıptı Almatıdan. Bilesiz, doslarım Almatıda. Júr, dostım, aylanamız, tanc oynap shayqalamız Almatıda. Ayap quda aǵamız. Almatıda. Sayat apamızdıń ájaǵası Orazbay aǵamız, jeńgesi Gúlnara apamız toy menen qutlıqlaydı, mine. Uldáwlettiń tuwılǵan kúni qutlı bolsın! Jan doslar júrmeken, ómir bilmegen, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda. Almatıda jan doslar júrmeken, ómir bilmegen, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda. Almatıda. Sayat apamızdıń ájaǵası Orazbay aǵamız, jeńgesi Gúlnara apamız, Ayap quda aǵalarımız húrmetine, mine, hey. Dostımnıń bilinedi saǵınarı. qosıqlarımızdı quda Tórebay aǵamız, qudaǵay Vera qudaǵay apamız toy menen qutlıqlaydı, marhamat, qáne. Hey! Kiydirip tur urınıp qır bir bala. Bir bala. Kelisken qurdası qas kózi qara. Tórebay Veranıń shańaraǵı atınan, qáne. Hey! Bir bala. Kelisken túr-túsi qas kózi qara. Bul turısta alıp qashıp ketejaq. Hay-payıma qaramayjaq bul bala. Bul turısta alıp qashıp ketejaq. Hay-payıma qaramayjaq bul bala. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegin qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegin qataq. Qurdası Tórebay Veranıń shańaraǵı atınan eshamız, qáne, hey! Aynaǵa qarayman shashımdı tarap. Jigit keler alǵan gúllerin sanap. Aynaǵa qarayman shashımdı tarap, shashımdı tarayman aynaǵa qarap. Keledi jigit alǵan gúllerin sanap. Hár kúni bir aylanshıqlar kóshemde. Úyinen qashan shıǵadı bul dep qarap. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegin qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegin qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegin qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegin qataq. Marhamat, jáne de ájayıp qosıqlarımızdı Polat aǵamızdıń jorası Jeńis aǵamız Gózzal qurdasınıń húrmetine dawam ettiremiz, marhamat. Jeńis aǵamız Gózzal jeńgemiz húrmetine. Hey! Shashıń seniń sulıw-sulıw, taram, taram, oynaǵanda halıń meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Shashıń seniń sulıw-sulıw, taram, taram, oynaǵanda halıń meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Júziń pısıp turǵan jiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birde-aw. Júziń pısıp turǵan-aw jiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birde-aw. Polat aǵamızdıń jorası Jeńis aǵamız Gózzal jeńgemiz húrmetine, qáne, hey! Ha! Mine endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara, sulıw etip shashlarıńdı tara, qaramasań boldı endi bara, bara. Mine endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara, sulıw etip shashlarıńdı tara, qaramasań boldı endi bara, bara. Júziń pısıp turǵan jiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birde-aw. Marhamat, qáne, hey! Júziń pısıp turǵan jiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birde-aw. Dawam ettiremiz, jáne de 28-sanlı mektep kollektiv jámáátiniń húrmetine ájayıp qosıqlarımız boladı, marhamat. Qıs ta ketti, jaz ketti, sezgen joqsań, qızǵaldaq. Bul muhabbat ózgertti, ózgermepseń, qızǵaldaq. Qızǵaldaǵım, qızǵaldaq, ármansıń-aw talayǵa. Qızǵaldaqtı sizge arnap, gúl sıylasam jaraydı. Kollektiv jámááttiń húrmetine ǵana, hey. Kúlseń ketse kóńilden, ketedi eken qızǵaldaq. Mahabbatsız ómirden óter me eken qızǵaldaq? Qızǵaldaǵım, qızǵaldaq, ármansıń-aw talayǵa. Qızǵaldaqtı sizge arnap, gúl sıylasam jaray ma? Aq kóylek Gúlshara, oynaǵanın qara, shashıń taram-taram, saǵınǵanda jaman. Aq kóylek Gúlshara, oynaǵanın qara, shashıń taram-taram, saǵınǵanda jaman. 28-sanlı mektep kollektiv jámáátiniń húrmetine ǵana, hey, assa ershamız. Jáne de ájayıp qosıqlarımız. Xojambergen aǵamızdıń inisi Hikmet aǵamız toy menen qutlıqlaydı, qáne. Hikmet aǵamız húrmetine. He. Ha. Xojambergen aǵamızdıń inisi Hikmet aǵamız toy menen qutlıqlaydı. Oynaǵanlar boladı xosh, Xorazmniń lázgisine. Quyosh bilan talashadi, ko'rgan ko'zlar tomashadi, sho'x o'ynagan yarashadi, Xorazmning lezgisine. Sho'x o'ynagan yarashadi, ey, Xorazmning lezgisine, Xorazmning lezgisine. Xojambergen aǵamızdıń inisi Hikmet aǵamızdıń shańaraǵı atınan ershamız ǵana, he. Ha! Kehim keler dilge ko'chib, to'lqin urib, toshib, jo'shib, o'ynasanchi qalbim qo'shib, Xorazmning lezgisine. Har dil bilan so'zlashasan, bulbul bilan kuylashasan, olov bo'lib o'ynashasan, Xorazmning lezgisine. Olov bo'lib o'ynashasan, Xorazmning lezgisine, Xorazmning lezgisine, Xorazmning lezgisine, Xorazmning lezgisine, Xorazmning lezgisine, Xorazmning lezgisine. Jáne de sazlarımızdı Allabaydıń joraları Netbay, Ruslan, Tókeniń atınan jáne de ájayıp sazlar. Allabaydıń jora-joldaslarınıń atınan, Ruslan, Netbay, Tókeniń atınan. Kóńilim seni qalaǵan, kórinbey qalsań janımnan, seni izlep janım saǵınam. Mahabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq bolıp janım, janıńa bara, bara beremen. Mahabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq bolıp janım, janıńa bara, bara beremen. Allabaydıń jora-joldasları ershamız ǵana. Netbaydıń atınan, Ruslan, Tókeniń atınan. Ho! Túsimde kórip ózińdi, júrekti kúnde jubatam. Janımdı uǵar janadan. Jora-joldasları ershamız ǵana. Mahabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Jáne de sazlarımızdı Xojanıń inisi Hikmettiń atınan, salamat bolsınlar. Toyxanamızda inisi Hikmettiń shańaraqlarınıń atınan jazamız, áne. Hoppa! Xojanıń inisi Hikmettiń atınan. Jáne de qosıqlarımızdı Dáwlettiń jorası Baynazardıń atınan, jáne de Dáwlettiń klasslası Kamaladdinniń atınan toyxanamızda sorawları boyınsha. Dáwlettiń jorası Baynazardıń atınan, klasslası Kamaladdinniń atınan, salamat bolıńlar, miymanlar. Dáwlettiń jorası Baynazar, klasslası Kamaladdinniń atınan. Kóńlim boldı biyqarar, seni kórip iymeley. Aslıńnı bayan áyle, etme yolıńda hálek. Qaydan keldi yadıma, bergil ózińnen derek. Bánt áylediń nazıńa, qıynınan shıqtı júrek. Kimni sever yarsan, sóyle mańa, ey páriyim. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Dáwlettiń jorası Baynazar, klasslası Kamaladdinniń atınan. Xosh xirad áylediń, ey, tashna qılıp qanıma. Ya kistem kórgizip, ey, azap berip janıma. Ya múriwbetik salıp, rám áyle ahwalıma. Gápdar tawısmaydı, qadam basıp yanıma. Kimni sever yarsan, sóyle mańa, ey páriyim. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq. Jáne de 20-mektep kollektiviniń atınan, jáne de Dáwlettiń klasslası Ruslan, Madinanıń atınan, 28-mektep kollektiviniń atınan, Dáwlettiń klasslası Ruslan, Madinanıń atınan, salamat bolsınlar. Toyxanamızda jayıp salsın. 28-mektep kollektivi ushamız. Dáwlettiń klasslası Ruslan, Madinanıń shańaraǵınıń atınan. 28-mektep kollektivi ushamız. Dáwlettiń klasslası Ruslan, Madinanıń atınan. Pul tabajaq, mashın alajaq, sáwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Pul tabajaq, mashın alajaq, sáwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Jáne de sazlarımızdı Azattıń qaynaǵası Óserbay aǵamızdıń shańaraǵınıń atınan toyxanamızda jáne de ájayıp qosıqlarımız boladı, miymanlar. Azattıń qaynaǵası Óserbay aǵamızdıń shańaraǵınıń atınan. Óserbay aǵa, toylar, toylar bolasın. Qarekeń edi dalası, házir-aq tawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende egizegim-aw shaması. Qarekeń edi dalası, házir-aq tawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende egizegim-aw shaması. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Azattıń qaynaǵası Óserbay aǵamızdıń shańaraǵınıń atınan. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında Instagramǵa salaman. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında Instagramǵa salaman. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Jáne de Dawıttıń jorası Ańsat, Feruzanıń shańaraǵınıń atınan toyxanamızda jáne de qosıqlarımız boladı, miymanlar. Dawıttıń jorası Ańsat, Feruzanıń atınan. Bawraydı kúlkiń sıńǵır-sıńǵır, kúlkińmen bárin sındır-sındır. Kórip ózińdi men ınıqtım, soǵar júregim dúrsil-dúrsil. Bawraydı kúlkiń sıńǵır-sıńǵır, kúlkińmen bárin sındır-sındır. Kórip ózińdi men ınıqtım, soǵar júregim dúrsil-dúrsil. Jaki, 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 jaki. Bolasıń ba menimen ómir baqıy? Jaki, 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 jaki. Jup bolamız menimen nekeńdi qıy. Jaki, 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 jaki. Basqalarǵa sen qarama, tek meni súy. Jaki, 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 jaki. Sensiń táǵdir sıylaǵan keremet sıy. Dawıttıń jorası Ańsat, Feruzanıń atınan. Ómir baqıy. Jaki, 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 jaki. Jup bolamız meni menen nekeńdi qıy. Jaki, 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 jaki. Basqalarǵa sen qarama, tek meni súy. Jaki, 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 jaki. Salamat bolıńlar, jáne de Dawıttıń inisi Ramazannıń atınan toyxanamızda jáne de ájayıp qosıqlar boladı, miymanlar. Dawıttıń inisi Ramazan qoshamız. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa, umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Qosıqlar aytsam barar ma eken? Dawıttıń inisi Ramazan qoshamız. Alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Qosıqlar aytsam barar ma eken? Gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Jáne de Azattıń bárshe bóleleriniń atınan toyxanamızda. Azattıń bárshe bóleleri qoshamız qáne. Bóleleri. Salamat bolsınlar. Jáne de Dawıttıń jorası Marat Salixanıń atın, jáne de aqıl aǵa Shaxzadanıń atınan sorawları boyınsha. Aqıl aǵa Shaxzada. Bir qarasam, qırqtay jigit salto atadı. Kózime kózi túskende mazası qashadı. Ey, bir qarasam, qırqtay jigit salto atadı. Kózime kózi túskende mazası qashadı. Basqan izime túr-túrli gúller shashadı. Dayrektime azanlı kesh muhabbat ashadı. Dayrektime azanlı kesh muhabbat ashadı. Láp, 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 lábike sadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban muhabbat ne, ne ekenin bilmegen. Láp, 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 lábike sadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban muhabbat ne, ne ekenin bilmegen. Aqıl aǵa Shaxzadanıń atınan. basqa jerge tiymegen. Taza qızban muhabbat ne ekenin bilmegen. Lábi, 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 lábikesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban muhabbat ne ekenin bilmegen. Aqlıǵı Shahzadanıń atınan. Bılay óter shoshań, shoshań, bılay óter shoshań. Bos gánesin aytıp tasla, úyleneseń qashan? Bılay óter shoshań, shoshań, bılay óter shoshań. Bos gánesin aytıp tasla, úyleneseń qashan? Qashan bolsa soshań. Láp, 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 lábikesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban muhabbat ne ekenin bilmegen. Láp, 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 lábikesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban muhabbat ne ekenin bilmegen. Salamat bolsınlar. Jáne de toyxanamızda qazaqlardıń atınan deydi, ájayıp qosıqlar. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Qazaqlardıń atınan. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Sulıw qızlar, qaydasıń, júrek seni ańsamay, altın jaqut taǵayın qollarıńa qanshamay. Júregińiz men dese, qarap turmay endishe, biyleńizler sharshamay, biyleńizler sharshamay. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanıshlı kóńilmen atsınshı tek tańımız, usı ánge biyleyik, ráhátlanıp janımız. Shın doslarım, qaydasıń, kóńilleriń jaynasın, shadlanayıq bárimiz, shadlanayıq bárimiz. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Jezdesi Allabay aǵamızdıń atınan. Jezdesi Allabay aǵamızdıń atınan. Jáne de jezdesi Allabay aǵamızdıń atınan. Jezdesi Allabay aǵamızdıń atınan. Arzıw, arzıw, arman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim. Eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlar, miymanlar. Usınıń menen búgingi toyımızdı juwmaqlaymız. Saǵınıshtan órtendim, jalǵız ózim qalǵanda. Ertekke jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertekke jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertekte jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Raxmet, miymanlar, búgingi usınıń menen toyımızdı juwmaqlaymız. Saw bolıń, salamat bolıńlar, miymanlar. Jası úlken aǵalarımızdıń iltimasları boyınsha búgingi toyımızdı juwmaqlaydı ekenbiz.